Cultura, todas as sextas-feiras, às 7:30 da noite, aqui na TV Câmara.